dek boru bere nang edam boru silewen paribamu torok doha ini di omma akka paribamu doa mangmu omma torok nani tolu songo pak di manuk parotus mazung narah iro kalau si mazung naru iro tuk songono pe haroro nami buru di hari pernikahan mon lasmar dah jadi uloson unang lo uloson bereng itu buru dua ahon rabunaun si terok pinoper kamu tapi yang nama dah oke apa permusik nabi baik kamu aja musik atau patu sih satu torok kami sok kato
ya dok. Sian hari Sabta opak pisoran ba hadop adong nililina labat adong na ipaimana. Jadi tung songonope ulos na ipatupa sian pungat tari sa opak pisoran hitaro patupahonon lautu hitaron. Ate dilek kude putok kuate. Jadi sang-songoni nang dihamu di main nami dohot ang ginami ate di Semanuk Kalit. Ba omahami paribammu na rosa simati nate. Ba molo adong pe nahurang di pangulan nami selama hamu narapak kita di simatin ba marpangaju mahamu di hami aka paribammu na asa bersejujur kita. Jadi ning pasaton nai maulos yan bejo permusi nami. Babi. Oh, iya. Sekalian mak. Molo nanggulan kenau kalangan, daw nga ari na tingkat tujulan arul ba buhit or pungat eh. Jadi kami siya nang gurum do kami sumarana siroha ala marsaho tak kamu menjal pemasuk sebagai sinron itu hani. Nama pasroh namin na magido siya nang gurum asak keluarga na berbahagiamu ingot tahu matani Tuhan na jalum na sa joron itu hani. Dala keluarga sitiru kami tunga-tunga ni masyarakat naksungon ni keluarga lubo ma keluarga na takut akan Tuhan ate jadi hata na pente ako na kuba sa masulu nga sa ato bete nga sa atang majalo pamasok sebagai si Tuhan ni do majalo adat mga adat naguktok kaulo na taba sama takokut pagkabian basta ako maparhorasan so ngani masak kay mang buru ope ako isod ni paribak kubat kata Sa tabi jo sa utik nai nakinhatan ni ulos ahado ulos arisan. Jadi on disodo hami nomor pariban nate ima songon kakakmu rodo hami mabuan ulus itanggorabu ulus murah-murah murah merezeki sano tujolo manang dia buhe mang hamu mangulas ulom muna saya dapotan akka pasamotan mamuate. Jadi songon hatan nama tua giring-giring ma tugosta-gosta tubonan di sikorung. Saya tibu mah hamu mangiring-giring huhu mangopa-ngopa anak doho boru. matutu Dakaniarirang main na napiak di tongaonan. Badamuna naso jadi sirang to di muma marsi gonggoman. matutu Sa masulu sa tubutian di garas nunga tinggal kamu sarido marjalo akapa masu-masuan set joroni di bata. Saya amat tadi batama nama sahaton aka perhorasan. Saya sebagai neburumu sangat-sangat bangga. Iya. Jadi burjumi molo boy tabay nang. Songo simbatua mo pe cerita doeda. Terlebih duh bering si palenai. Hucalo simbatua na. Atau risari ho simbatua nai. Burjuni si palenon. Buhay dok si palen. Sama simbatuaku itu sama neburu itu. Dia juga kan udah kuanggap mamaku. Jitu rusod day nang. Dah. Jadi au nakinu ngelian eda madar hela. Jimoloon madar nisi palen ase terohu molo igo ko kalak tero mahoda. Sebut ho molo pangidu aku terhatok mahamu beradaptasi dengan amuna haduan. Baik maju statue na statue.
Ya Pelen ya. Tadi kalian udah menerima keberkatan dari Tuhan ya. Nah, yang jelas kita itu jangan sampai lupa. Kalau kita ingat itu enggak ada yang terjadi yang enggak ingat. Kalau enggak lupa, kalau selalu kita ingat, kebahagiaan itu harus ada. Jadi mulai soal aus yang opungmu, adong dohami dua hian yang opungmu, soal tulang di bapak. Kalau yang nama-nama ngolu, kalau di suatu doangan, ada. Jadilah semaruham di haroronami. Jadi tunganon non di kami soal udah selesai roha, soal pada sedang menang soal ini pertudiam, ada. Soal kejang di rabun ulu semua, kejang umurmu, jala lasma roham nang do pertudiam. Lalu sadong do di soal nak kekiriman di soal akatan tim, siap Manado. Dohot siap pasaban. Papalen, sidang boy adong waktu na. Jadi kami masih mengakili nama di zona dong di dikiripon, songan udah so palas. Nyeron, saya tapa gajang umur muna terlumui minna tua-tua di son parwa kamu so katani akadongat sauta nasyakuta suang soni nang doakan tua-tua bapos roanami aka naulina ding kama begion nami di keluarga muna tung manangan diga pe muna berangkat tu pangarato muna saya tua tamana mangaromotiamu di perdalan so ngoni masa nyata sia kami tulang muna sia Bukit Tinggi molate ma atau pasatami tu tulang nakinung nga di jalo kami siya punguan ni sila sabungan parsuhian molo majalo ikaw mangaledo odong dori ba sa tamin non ulos parsuhian na mga te molo petubu penganti pasat tamin ang kalmasudi ate terlumo bitulay do ito sesuai ang garada sarang rumah tangga tong molang garada sari tu si matuan anak kamu mati amang ate alanan na sida do nga sapungon nami ipasat tamin non ate ito ate kita do manutoni manang sadia be bilang-bilang na amar si botok kita aya lasongan ni tuam na dua siya kami salu na tulangmu papare na pugta sila sabungan sada na madokon na tang palagajang malanungan no sayon putar kamu na denggani ulahon molo hurang dengga balokon mantap ido oke makan parmosek palagajang iwe au pinon muse kami songkolong nami pasato pasu-pasu tu pengatip baru baik nagisay sana ya laki betulang malam minggu. Siro manangari, sangat marah.
Ape mai tu abaran nami tu mobi ma di boru nami do lai nami apala di tikyon alani sisiro bobo nami nakiningan tonani na tu nami doi iko sobado marhula hula mana mardonga tubu elek marboru dengan mardonga sahuta alani tu hita bonani hasuhuton asa taparade ma biakana hobarna jadi songkatani nama tua dan sudah purung sesako jadi palia dan sudah sobani uhum raja nami nata pesi bayano nasi sadia alani mangarade mahamu raja nami dan nama ngatur asa rohami marsobato jolo ni rajai iya songani matu kita hula-hula nami di haradio ni raja ni hula-hula nami saluhukna bay maju amang godang sobaya soho sobahami raja ni hula-hula
Tersemua tambah nama studio Los Tebodong untuk kesehatan. Ada dua gol. Jadi bola dong dobe dihorong di kami. Muliate nang dihita saluhna. Terlumowi ma dihamuna si raja ni anak konami marga si manuk kalit. Perjolo si rono nami tuhamuna ito kuro tuleku. Lumubi ma tuho ito. Molo perwahon ito nari bagasan nasatau non. Huilala nadi rohami tonggo nadi rohanaman ito. Alai basaro Tuhan. Dipatulus do ito ku sudi aka nasi nakap ni rohami. Ima diulauta dilas ni rohata di bagasan sedarion. Asima tuturuan Tuhan. Si saratangi yang mahita itu roto laiku tuaka arina mangihut anggiat di beredo borunami di natalas di apala partikianon jupang tutut di asida songonidok di situ tua tubuan lakla sikoru marsinodang akabunga di dolok ni purubatua giratu tu nasida di lito dorna tubuan anak tubuak boru dongon nasida mei satu nasarumba tua. Jadi langsung ni ma nang dihamuna berenami do borunami dilas ni rohanami arong Gabi raja nami. asau pasatami di dalam ni tanyang nami tu boru do berenami bedamang ma naho partusi Gabi. Bangun di batang di paradangku Songon nang liman sora Perdamai-damai di dalam ingat Sudah torpak tua Dari yang letak sejalan-jalan turun Kau di bakong niat karena berduri Dengan baik dari hendak kau Di baru bisikan pari Sobrang tapi di tapian dunia mengalahkan dapat persaudian depresi tambah tua berkorban isi borong di bakar nomor dua orang singa di karoro tapi di tapian dunia mengalahkan dapat persaudian depresi tambah tua berkorban isi borong di bakar nomor dua orang singa
hula nami akatulang nami na tulang nami na sopola hokare ami hula sada dinataka saka tulang na lagu dinarohamu pasahaton akka pasu tu yana kota di bagasatikion ima tu beremu do tu boromuna marhite ima totong di pasahatamua marhite dalani tang yang muna ina pasahaton ima ulo sitoro rabu agia masongon pangidoa munai tang yang munai torok maribu mapapara nami dumbobin mayana kota di bagasatikion marhite nang ulos na gajang barita gabe gajang barita boras dihami saluhu na aka yana komuna marhite ima kana tulang neng romahami laho marsoba tu hamuna molope hola marsoba jari 10 pasapusada si bajujung las marohani akada tulaku dohot aka tulaku didok si tua dak sudah 30 nak peso sakok jadi palia dak sudah soba ni batu hula nak pesi pato paon na sosedia marite maka tulang Roma hami laho manobahamuna amang padde nami parmusik nami gabe amang gabe naing borhak mahami laho manoba siraja di hula nami beda manggodak sopa-sopai gabe Hati
biname itu penguatan. Biname tio biname itu penguatan. Baik dama mas tio nos borong mado hasahatan. Tuhan molate dihita na Marboro di saluhu nai dito kotokonek kauloto dasiruhan nami totong tuhatta madongan dihita malak kay pasod dihita marhite di saluhu nai dia kabarekku borokku saluhuna ina majalo paso-paso berbagaso sa baso ron tuhatay marhite totong hami akatulangmu do na tulangmu saluhuna dito ngatongan kaulaw no sa luho na asaro hami pasahaton ulos ito rabu ulos nauli ulos sa luho na'y siya tuhat tama na batubaho naka nauli batubaho naka nalinggan jadi amang namaro nami Setabi tulang ate. Setabi tulang. Olo, Ada orang sui pasat tamu. satu bere nami do boru nami. Bay mazomang musik na humbar tusi. Si ho, lo hakku, wajib mendongkong, makan
maju Hidup kari hore kora Kasih namoro Hidup kari hore kora Kasih namoro Simahum tidur ginangka Dapora poni Sehoni nangka Saya tangis Tanggung ginangka Ay suara tenangka Dapor seho Ay suara tenangka Dapor seho Buku nari Kitsang ginangka Para sarang Dapor ginangka Saya bulan nari Kitsang tenangka Perdobuan tenangka Dasi maloro Perdobuan tenangka Dasi maloro Jadi dihamu rajanya akan borokku na borokku berekku borokku morosongo dia be na buku pasatami ulok sitorok rapui bere dohto borokku lasmaro di beramu lasmaro di tordimda boroda mangol sibaran mangol sitor di modda bere do di borokku asamar hite di tangyang ngami di hami hula-hula muna lubis nasoni yakka hula-hula tasaluhuna martanya ke metode bani Tuhan asa ila Tuhan dihamu da berekura borokku di batu-batu dihamu situ boni anak situ boni boru dolo mangihut naolo pangihutan tu akar na menguda borokku da boru lubis da boru lubis doho dang boru boru lubis doho boru tabarto boru lubis doho jadi soni ma paduan nami tangyang ngami tua rupani tu hatta paringka baseda da boru kuda da bereda oke mulai masih buti mahami saluhna akan tulang dinong tak pasu-pasui jalon anak kota jala mulape anno nakatulang na tulang hamu papuhon peremu do borumuna tu bagas nami asa tunga pupang gabia parhorasani di nasida lasugo yamu anno do aka tapasu marhite-hite aka sipirito di nang LTO posora nami na hamu ma anno pahop kuni di jauh marhite gabe jala horas haradan yang moro dinaong pinasahak muna marhite dalan itang yang muna ulo sitorok rabu ulo sugabe gabe horas mahami iya nak muna lumbubi anak kotoson molorope hami aka rezanemi ketulang lahu marsob batu hamuna marsob hami jari-jari 10 pas 10 saya si majujung aka tulang molo peso dia sopanami uli lasmaro hamuna tang yakok kaum majulan naron margada-gada di hami aka boromuna mari tema di hamu padde nami borhak mahami lahu manopa siraja di hula-hula nami tema hula-hula si jalo titip maraku do rombongan bedamang di hami godang sopa-sopai Kau sungguh
kapahu marhite tujuan nario tubuh hono munama anak reris lo baru munat to torok saur matua asal bicara maya bertahan matang hari sejutan bertahan matang bukan tujuan nario tubuh hono munama anak namang wartahi jala baru muna nabu itakas pengadua asa saat masuk saat batu sapian nunggu pas saat kami ngurus toro rabu tuh beredo tuh baru tujuan nario dihamus aluhna saat mahamu koras saat bakabi jadi penuai ubah saham tu Muhammad tu pasuna nata jaro di bekasan tikion di bekasan hai pasur duhita di nama muka ulau kita sahatu bekasan tikion ima tutu bere alaya dong suruh kona takon iki di botok Orang kamu itu pujitu pangiro. Oh, nasa baga do para masuk muna. Lauli dari kita. Alo. Jadi matutu. Jadi matutu. Bere. Laku baru. Di bulan ngadengkan. Dia renauli. Tunggu matutu di bagian tikion. Inong sahat tamu macam pasu-pasu perbugas lima di perumah tanggung muna. Saya di pasar tu matutu di hamuna. Pasu-pasu nasihat Tuhan ima di situ bon dilak-lak, di bon di sikuru, di situ bon di anak, di situ bon di boru hamu. Dengan muna main saur madua. Jangan gawe rumah tangga nauli hamu. Di keluarga besar si Manukalit songoni di keluarga besar Kuta Barat Lumobima gabi ke rumah tangga nadinggan nani halomoni di bota songoni mah nang dihangu lekku doi botokku na tapi na di jauh le tu hipas nama mulekku tu gacang nomor munak songoni itokku. Nasa tahun 2000 tiga hal yang kata itu arung keluhan siap pudak konin dia itu mana itu iluk kurang terbedungau iluk sama sekali itu orang duk soni dan gue iluk kurang tak anau itu nih alaya si marohatta arsi marohani matari bata ditangiho akatang yang tak dapat ma rokap ni rekon nabe dukan ma sormatua sehingga matutu tujulannya orang leku tu hipas namu tu kecang nomor muna asa song nalokon na tu tua ador luka nina batu kutu luku ador hati ti batu kutu korpo pepek sorma tua mamu laiku batu kutu bauku satu nomor ini satu nomor nol song ni manang diamu saluhna peparan ni laborku mangulahi tangyang nami to matari bata liliom madiamuna aka pasu-pasuna dia kena murah ima dumobi dia gabio dinaso tubuan anak dinaso tubuh buru kamu sengsoni matua tutu bereh buru tikion tubun nani mahamula tubagas tak nomor tua asa dorok mau tuh bere asa situan ibasa tuh songorope bere rumang niulus nabui terpatu pahami siang tulang unang bereng siang nilai nak dalam nami dong mangido tamat tari bata manangnya aku tamat tari bata asal lilio dia muna pasu-pasu nasihat Tuhan ima dihagabiu di situ buan dilak-lak tu buan disikoru dengan muna mai pepeng sor matua mana song nedokon nina itu dua pinatukon hujur nina tu buan kita diang tungtu dia mersuku berek kulo baru kumangalaka saya itu sih mana botak persaulian song ni mah nang tuaka salu naka hasuguton yang hasuguton
asa hata lauli hata pasu ngani pasaha hata pasu hata tangia na binasa ni kasituan na toro di apa yang matutu dia barang muna abin dia bagian muna asal sondok penina tua Akka hata nauli hata tania na pinasa ni tuan nitor na kituhamu na saluhuna apong mumay hot martongan ni jauh asarono kumausi soni do kunina tua saha di solu saha matuwutian saha tu tikaras lele kita mangulu saha tu banggabian saha tu pakorasa dono kumausi soni do kunina tua emenjista batua perlinggo manisi borong amat tadi batana mertua luhut na hita horas di baroro gabi horas amang gabi neng tarukan nami tugun nami buru nami baik kamu mah musik mau partusik Jadi mana Pak? Amin. Ya kata dong ya terdika, lu yang masuk-masuk suatu. Kita dua